Mata upu se fitu. Ua tafe le vai mai le papa o le taua ma Ameleka. Ona ole o le whaapotopotonga umalava o le whanaunga Israelu nei le vao sina. Ua savavali I lantou e tusa ma le afionga Jehova. O latou tola wapi refiti. Ai le aise vai e inu ai le nuu. Ona fina o mai leo le nuu I a Mose. Ua latou fai mai I a te ia. Au mai ia se vai I a te I mātou te inu ai. Ona tali atu leo Mose I a te I latou. Se a ea le mea tau te fina u mai ai I a te au. Se a fo I le mea tau te tofotofo ai I a Jehova. Ona fia inu leo le nuu I lea mea. Ua latou mui fo I a Mose. Ua fai mai. Se a le mea na e avae ai I mātou nei ai kupito. E fasioti ai I ante I mātou. Ma mātou whanau. Atoa ma mātou manu I le fia inu. Ona alanga leo Mose I a Jehova. Ua whape atu. Se a se mea u te whaia I le nei nuu. E toe ina lātou whetongi mai I ante au I maa. Ona whetalai mai leo Jehova I a Mose. Ia e alu atu I lumo le nuu. Tau te o manisi toia ino Israelu. Ia e ave foi I lo lima lo to'o. Ma e taia I le vaitafe. Ma e alu. Fauta. O te tu ai I au luma I lunga o le papa I Horepa. E te taia le papa. O na puna mai ai lea o le vai. E feinu ai le nuu. O na whaapea o na whaia e Mose I luma o toia ino Israelu. Ua ia whaingoa fo I lea mea o mase. I le ma mea ripa. O no le fina ua le whanaunga Israelu. Ma lo lantou tofo I a Jehova. O lo o whapeane. Ua ia e te I tātou ea Jehova. Pele ai. Ona o mai ei leo Ameleka e tau ma Israelu I refiti. Ona whaiane leo Mose I a Joshua. I nā filifili ia mo I tātou tangata. Tau te o e tau ma Ameleka. O atai au. O te tua I le tumutumu o le maunga ma le toto o le atua I lo klima. Ua whaifoi e Joshua whaapei ona whaiane o Mose I a te ia. E tau ma Ameleka. Ua e foi o Mose o Arona. Mahulo I le tumutumu o le maunga. A si I lunga e Mose lo na lima. O na malo atu ai leo Israelu. Atu ufo I la lolo na lima. O na malo mai ai leo Ameleka. Sama mafali mo Mose. O na la ave leo le maa. Matu ai I o na lalo. O na tia ai lea o ia. A o Arona mahulu na la ta ofi I lunga o na lima. O le tasi I lea I tu. Ma le tasi I lea I tu. Ua maua I o na lima ina se ia ngoto le la. Ua lafo ia fo I Ameleka ma o na tangata I Joshua I le pelu. O na whetalai mai leo Jehova I a Mose. I nā tusi ia le nei mea I le tusi e whai ma whaamanatunga. Ma ia whaamatala ina I talinga o Joshua. A wau te matua solo I e sea le whaamanatunga I a Ameleka I le lalolangi. O na whaatua I lea e Mose le whata Faitaulanga ma whaingoa ai o Jehova nese. Wa ia whaiane foi. A wana si ilo na lima I le nofoali o ioa. E taua Jehova le taua ma Ameleka I lea tūpulanga ma lea tūpulanga.